Etia aji laga khobor tu hoile janai di ase. Poila ase, 20th of December te one day special NLA session tu hoile luishe aro tate moikhan Nagaland laga state government khan para cabinet khan para tu hoile ekta assembly resolution tu hoile banaishe. Kuntu te alak alak time para etu center khan logote demand kuri thakishe ki etu AFSPA khan repeal kuri dibole karne. Aro tate ekta mention kuri thakishe time para ki etu appropriate authorities logote para apology etu maaf mangibole nimite likhi na thakishe. Etu la opor te Nagaland Pradesh Congress Committee khan para tu hoile koi ase ki imo khan tu hoile justice lagi ase, nyay lagi ase, aro apology maaf tu nalagi ena koi ase. NPCC laga president K Theru para press release te koi ase ki tahan para kuntu assembly te etu para resolution bishi banaishe, etu sob tu hoile ekta laga point kuntu tahan para etu appropriate authority para maaf mangibi koishe, etu para pura biya kuri dishe eneka koi ase. Etu para tu hoile tate kun khan laga family te murishe, tahan laga family khan logote, tahan laga bosti khan, tahan laga community aro public khan kiman jun etu justice karne, nyay karne fight kuri ase, etu khan ke sorom khila laga, insult kura laga ase eneka koi ase. Tar para koi ase ki etu para assembly lua tu hoile Naga manu khan laga brave hearts koi ase, mon dangor manu Naga manu khan, etu khan ke etu sorom khilai dishe ena koi ase. Etu maaf mangi la tu hoile acceptable nahoi ena koi ase. Manu ke morai dibo aro maaf mangi dibo, etu tu hoile thik nahoi ena koi ase. Tahan para koi ase, utu laga resolution para tu hoile justice pabole laga te eku kam nai ena koi ase, aro specified kurina koi ase ki moikhan Nagaland la Chief Minister aro Home Minister tahan tu hoile etu Naga manu khan logote answerable ase ena koi ase. Etu la opor te tahan khang tu hoile lobole lagi ase ena koi ase. Tahan para koi ase, etu laga responsibilities te para polabole naparibo ena koi ase. Etu 21 para military security forces khan tu hoile tahan para jani kena ahishe na nai, etu hudi ase. Jodi jani ase koile kile, jani nai koile kile etu tahan laga against te etu criminal procedure tu hoile initiate kuribo nalage ena koi ase. Tahan tu hoile AFSPA laga under te cover kuribole naparibo ena koi ase. Tar para etu la opor te already age te explain kuri dishe eneka koi ase. Etu la age te NPCC khan para tu hoile India laga president logote ekta letter likhi na dishe, tinta point charter demands tu hoile rakhi kena. Ekta tu hoile all party parliamentary committee investigation kuribole karne Oting massacre laga opor te, aro justice tu hoile dibole nimite, aro utu khan kun khan para kala kurishe security forces khan etu khan ke dhuribole nimite koishe. Aro political solution laga tu hoile President rule under te para kuribole nimite tahan para appeal kurishe. Aro jakali porson 20th of December te Oting bosti khan tu hoile peaceful march luishe ena koi ase. Kuntu te 13 civilians khan 4th of December te morai dishe utu rasta te. Tate jai kena tahan tu hoile ekta tahan ke respect dia la tahan laga atma ke aro utu laga jaga tu hoile dedication kura laga sapha sanctify kura na ena laga ekta program tu hoile luishe eneka koi ase. Tate family members khan, muri ja khan la family members khan, bosti osor te thakia la bosti manu khan, aro kam kura manu khan, coal mining area te, etu khan sob manu tate mili kena etu la program tu hoile attend kurishe ena koi ase, aro tahan para prarthana tu hoile lui dishe ena koi ase, koa nishina utu laga jaga tu etia tu manu khan bhoi khai tate manu murishe etu khan laga jaga karne bi prarthana kurina as a Christian, etu tu hoile sab moikhan ki ki hoishe koile, incident hoishe koile, nahoile moikhan la ghor te hoile bi moikhan bemar para hoile bi manu murishe koile, ki ki tai khan laga funeral program khotom howa time te prarthana kurina sapha kure. Etu nishina ekta tu hoile tahan luishe ena koi ase. Etu tu hoile Morung Express logote etu Oting te thakia manu Philip koina tai para koishe ena koi ase. Aro tai para etu bi koishe koi ase ki justice demand kura la opor te bi tahan para aro bi etu tate bi kotha kurishe eneka koi ase. Aro kun khan para etu eku galat nathakia manu ke morai dishe, tahan ke punishment dibole, tahan ke saza dibole karne koishe ena koi ase. Khobor hisab te janibole pari ase ki KBBB aro Nagaland Baptist Church Council tahan bi utu jaga te visit kurishe ena koi ase, aro eke logote prarthana luishe eneka khobor pai ase. Aro etu laga rati te bi public khan para candlelight vigil tu hoile etu civilians khan kun khan murishe tahan laga naam te para ekta lui dishe eneka koi ase. Aro next ase Government of Nagaland khan para tu hoile etu notun tinta kunu districts khulishe, tahan laga notun deputy commissioners khan tu hoile, DC khan tu hoile appointed kuri dishe, posted kuri dishe eneka koi ase. Khobor hisab te janibole pari ase ki Chief Secretary J Alam para notification te issued kurina koa la hisab te Doctor Zazekoli Chusi, tai tu hoile Additional Secretary for Home thakia tu hoile etia transfer kuri kena Tseminyu Deputy Commissioner ke posted kuri dishe ena koi ase. Aro Abhinav Shivam tu hoile, tai tu hoile Pungro laga Additional Deputy Commissioner thakia tu hoile, tai bi posted kuri dishe, aro etia tai tu hoile Chumukedima DC kuri dishe ena koi ase. Aro Ajit Kumar Verma, tai tu hoile etu Tuensang ADC thakia dia para Niuland DC ke transferred kurishe aro posted kurishe eneka khobor pai ase. Well, etu tahan tinjon olai dia laga aro replacement la tu yate update kura nai eneka ase. Hoile bi etu khan tinta tu le notun tinta districts te DC tu appointed kuri dishe koa tu apni khan ke tu bi janai dia ase. Hoile bi koa nishina etu khan tinta districts declared kuri dia piche te Chumukedima laga under te thakia laga khan pra public khan, civil society organizations khan pra tahan la awaz tu uthai ase. Ja kali 21st of December te takhan nota civil society organizations based in Dhansiripar subdivision under te thaki khan meeting luishe ena koise. Kunu tu etia tu hoile Chumukedima district under te ahi ase. Tamra tu ko ase ki etu public khan logote eku kotha nakurina tahan logote nahudi kena state government khan pra tu hoile tahan decision ekla laga pra lui kena ase eneka ko ase. Utu tahan Dhansiripar tu shift kuri dibole la tu. Tu hoile tamra ko ase ki 16th of December te tamra Dimapur Deputy Commissioner logote representation tu le dishe na ase ki etia kuntu Dhansiripar laga administrative control ase utu tu Chumukedima te shift kuri dibole karne nakuri dibole ko ase, tamra etu la opor te against ase na ase. Tamra representation te ko ase ki Dhansiripar kuntu tu le Dimapur district under te sobse purana laga subdivision majo te ekta ase na ase. Etu karne tahan kuntu etia function kuri ase etu laga under te. Etu bishi bhal pra etu Dimapur district under te, DC Dimapur district under te tahan bishi bhal pra etu convenient ase na ase. Bhal pra function kuri ase. Etu karne etia etu nishina etu tahan laga administrative control tu le Chumukedima te shift kuri dishe koile etu pra bishi inconvenience hobole ase. Tahan tu le bishi dukh pabole ase eneka tahan pra yate awaz tu uthai kena koa ase. Moikhan Nagaland te public khan pra khuri bhanga time te khuri girai dina, etu electric wire ke girai dia, bhangai dia, etu kurina electricity la problem hua la opor te power department khan pra public khan logote advice di ase, request kuri ase ki etu nishina etu electricity laga pole wire thakila la osor te tu hoile khuri khan nabhangai dibole karne koa ase. Tamra press note te chief engineer pra koi ase ki recently bi 9th of December te etu nishina hoishe ena koa ase. Takhan pra etia hua laga example koa ase. Utu pra tu hoile dui din karne Kiphire aro Phek districts te tu hoile pura blackout hoi jaise ena ase. Yani manu khan pra khuri girai dishe aro utu khuri pra tu hoile wire ke bhangai di kena dui din karne etu duita districts te electricity la problem hoishe ena ase. Tamra koa ase ki etu pra tu hoile department khan logote workload tu hoile extra kuri di ena ase. Kila mane koishe koile tahan tu hoile staff khan bi shortage hoi jai koi. Kila mane etu tu technical laga nahoi, unexpected tahan la galat nahoi. Hoile manu khan pra ena kuri dia tu tahan tu extra kam kuribole lagi jai eneka koi ase. Aro etu pra tu hoile etu public khan bi aro tahan kam kura manu khan eki logote duita dukh pai eneka koi ase. Etu karne tahan pra koa ase ki etu eneka laga osor te tu hoile khuri khan tu hoile nabhangabole karne koi ase. Tahan koa ase etu tahan bi saba kuri thaki koi eneka wire lui jai la te tu hoile bi eneka public khan pra bi kunba khan pra tu hoile tahan la kheti te bhangai kena girai di ena koa ase. Etu karne kile bi ena nakuribole tahan pra request kuri ase. Tahan pra etu bi koa ase ki khuri pra eneka giri na mari dia pra tu hoile khali ek din dui din electricity naha laga jai ja laga hi nahoi. Hoile bi etu health of power lines ena ase. Etu power lines laga electricity laga life bi bishi bia kuri ene bishi bia pra affected kuri die eneka koi ase. Etu la opor te bi moi apni ke poila pra update dina ahi ase ki choita districts laga rural development agencies khan Longleng, Phek, Mokokchung, Tuensang, Kiphire aro Dimapur. Etu khan laga employees khan, etu laga department under te kam kura khan tu hoile tankha na dia karne tahan protest kuri kena ahi ase aro office khan bi bon kurina ahi ase. To etu la opor te tahan pra aro bi koi ase ki aha sal January 15th te pra tahan laga tankha tu dia nai bole aro bi tahan pra eneka hi protest kurina jabo aro legal action tu hoile tahan pra lobo eneka ase. Tahan koa ase alag alag tahan pra ena protest kura laga bawajud bi tahan laga favor te etu aji tak department khan pra tu hoile kam kuri dia nai eneka koi ase. The Nagaland Agriculture Production Commissioner pra tu hoile moikhan Naga manu khan kheti kam kura manu khan logote advice di ase ki etu mati tu hoile bishi hushiar kurina use kuribole nimite aro etu sustainable koishe koile ki hobo Nagamese te tu etu moikhan kheti kam bi kuri khabi hoile bi forest na hoile environment ke bi bishi harm na kuri dina kuri khabole etu laga opor te kam kuribole nimite tahan pra koi ase. Etu pra tu hoile moikhan bishi lamba eneka kheti kam kuri khai na jabole paribole nimite eneka ase. Tahan pra choita points tu hoile kheti kam kura manu khan logote advice dina koa ase. Aro tahan pra etu bi koa ase ki moikhan Naga manu khan tu poila pra etu traditional jhum cultivation kuntu moikhan December phale khuri khan kati na rakhibo aro asal jui pra julai na phelai na kure. Eneka laga hi kuri kena ahi ase poila pra. Etia tak bi bishi bhag tu hoile etu hi kuri ase. Hoile bi etu pra tu hoile moikhan poisa kamai khabole laga bi thik thak na pare. Moikhan khabole tak bi gumti pai bishi bhag. Aro etu pra moikhan lamba eneka jabole nimite bi bishi bia ase eneka koi ase. Tahan para koise etu corona aha piche te aru etu corona aha sat sat mohan Nagaland te bi etu sal bishi sal piche te drought like situation hoise. Ene ekdam pani suka tu hua nai hoile bishi pani suka hoise, barish gira nai, bishi districts te kheti kam kura manu khan etu bar pani kheti bi thali bole para nai. Etu apni khan bi jane ase. To etu karne tahan para koa ase, etia tu hoile traditional farming te para improve kuribole modern farming practices te etia tu hoile ahibole lagibo ena ase. Ena poila laga te moikhan khara nakurina, etia tu hoile climate change hua hisab te para kinika etu kha laga khan etu moikhan thali na jabo, etu bi sabole lagibo ena ase. Aru tahan para etu bishi bhal advice ekta di ase ki hilltops khan te aru etu steep areas khan te, kuntu rangkhang khan te nahole etu mountain pahari kobo moikhan, moi jana tak Nagamese para tu uja uja te eneka thakila tu utu khan tu hoile protect kurina rakhibi ena ase. Kila mane utu khan para tu hoile downstreams khan niche phale, utu opor phale khuri khan thik thak thaki ase eneka ase koile utu laga niche phale ekta pani khan dibo nahole moisture ekta na ekdam mati tu suka nahoi dibo. Ena la te modot kure koi. Etu karne etu khan bi maintain kuribole karne koi ase. Aru climate change hua la hisab te koa nishina etu crops khan hoile bi mix cropping khan kuribole nimite koa ase. Ekta hi bijan nahoina alag alag kisim kisim etu bijan khan tu le thalibole nimite koa ase. Aru tahan para etu bi koa ase, poila kuntu moikhan etu jhum cultivation kuri thakise, khuri kati na phelabo, chulabo ena kheti kam kura laga, utu laga mati tu le lui kena alag alag etu vegetables khan nishina sabji khan thalia laga, nahole fruits khan laga dinga khan kisim kisim laga, aru coffee khan nishina dangor etu cardamom kuntu tu hoile elaichi moikhan koi ase, etu khan nishina aru tree plantation khan, khuri laga alag alag kisim kisim moikhan thali bole, etu khan nishina bi kuribole karne etu koa ase. Etu khan para tu hoile poisa bi pabo aru etu faida bi hobole ase koa tu apni khan ke etu bi janai di ase. Aji laga khobor eman ase, shema apni next episode te log kuribo. Till then, apni khan sob manu stay strong, stay safe, pray for the world. Kokonale.